សង្គ្រាមដែលរុស្ស៊ីលើកទ័ពឈ្លានពានប្រទេសអ៊ុយក្រែនជាប្រទេសជាប់ភូមិផងរបស់នឹងគ្នាមានរយៈពេល 70 ឆ្នាំមកហើយមកដល់ពេលនេះសង្គ្រាម 70 ឆ្នាំនេះត្រូវបានរាយការណ៍មកថាស្លាប់កងទ័ពទាំងសងខាងរាប់ម៉ឺននាក់ទៅហើយប៉ុន្តែតួលេខមួយដែលចេញពីប្រភពចារកម្មរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកបានបង្ហើបឲ្យដឹងថា រុស្ស៊ីបានបាត់បង់កងទ័ពរបស់ខ្លួនដល់ទៅ8ម៉ឺននាក់ហើយមកដល់ពេលនេះនេះបញ្ជាក់តាមសារព័ត៌មាន The Defense Post ដែលបានចុះផ្សាយនៅថ្ងៃអង្គារទី9សីហានេះពាក្យថាបាត់បង់កងទ័ពនេះមានន័យថានៅក្នុងនោះគឺមានកងទ័ពស្លាប់បាត់បង់ជីវិតនិងកងទ័ពដែលពុំមានលទ្ធភាពប្រើប្រាស់អាវុធបានទៀតនោះទីគឺកងទ័ពដែលរងរបួសជនពិការនិងធ្លាក់ខ្លួនឈឺតែ ជាមួយគ្នានេះគេពំដឹងថាទ័ពអ៊ុយក្រែនបាត់បង់ប្រមាណដែននោះទីសម្រាប់ប្រភពចារកម្មរបស់រុស្ស៊ីអះអាងថាមិនតែប៉ុណ្ណោះអាវុធធុនធ្ងន់របស់រុស្ស៊ីរាប់ម៉ឺនគ្រឿងត្រូវបានកងទ័ពអ៊ុយក្រែនបាញ់កំទេចគ្រាន់តែយន្តហោះចម្បាំងរុស្ស៊ីបាត់បង់នៅលើសមរភូមិនោះដល់ទៅ223គ្រឿងឯណោះហើយអធិភាគចក្រក៏ 723គ្រឿងផងដែរ អ្វីជាការចាប់អារម្មណ៍នេះគឺរុស្ស៊ីវាកាន់កាប់បាននៅលើសមរភូមិនៅភាគខាងត្បូងនិងភាគខាងកើតប្រទេសពីអ៊ុយក្រែននោះមិនទាន់បានទាំងស្រុងនោះទេសរុបទៅផ្ទៃដីទាំងមូលនៅលើទឹកដីអ៊ុយក្រែនរុស្ស៊ីវាកាន់កាប់បានតែ1%ប្រំប៉ុណ្ណោះលោកឡាឌីមៀពូទីនបារម្ភខ្លាំងផុតលេខនៃពិភពលោកនេះបានលើកទ័ពលុកលុយឈ្លានពានអ៊ុយក្រែនដល់ទៅជាង20ម៉ឺននាក់ឯណោះ តែនៅពេលដែលដំណឹងនៃការបាត់បង់ទ័ពរបស់ខ្លួនដល់ទៅ8ម៉ឺននាក់នេះថាតើព័ត៌មាននេះធ្លាក់ទៅដល់លោកពូទីនដែរឬទេហើយការបាត់បង់កងទ័ពដ៏សម្បើរបស់រុស្ស៊ីនេះគឺជាប្រទេសមហាអំណាចផ្នែកយោធាផងនេះវាមើលទៅដូចជាអាម៉ាស់ធ្ងន់ធ្ងរណាស់នៅពេលដែលលោកពូទីននេះអះអាងថាការវាយចូលកាន់កាប់រដ្ឋធានីគីវវាមិនត្រូវប្រើពេលយូរនោះទេដែលយ៉ាងហោចណាស់ 72 ម៉ោងឬមួយសប្តាហ៍ប៉ុណ្ណោះ តែនៅពេលនេះជិត170ឆ្នាំមកហើយសង្គ្រាមនៅលើទឹកដីអ៊ុយក្រែនឥឡូវនេះតុល្យភាពនៃអាវុធក្នុងការធ្វើសង្គ្រាមរបស់អ៊ុយក្រែនកាន់តែមានតុល្យភាពនឹងរុស្ស៊ីហើយអ៊ុយក្រែនប្រើប្រាស់សត្វអាវុធធុនធុននិងទំនើបទំនើបរបស់រុស្ស៊ីទៀតផងនៅប្រមាណថ្ងៃខាងមុខនេះអាមេរិកនឹងបញ្ជូនប្រព័ន្ធមីស៊ីលបាញ់ទម្លាក់យន្តហោះទៅឲ្យអ៊ុយក្រែនទៀតផងគឺប្រព័ន្ធមីស៊ីលនាំសាំនៅខណៈដែលអាវុធរបស់អាមេរិក
rung chran nâng viên tụp tụl màn ai con tô rú xì rô chô đôi tam phán ca rô bác luôn nụ cứ à vụt rô bác xa rốt ảm rịch kì hai tha rô kết hai mạc đại vì ai bánh cầm tích màn trăm đại cô đang nụ tì cứ vì ai bánh tâm lẹ dôn hoa dù hà sắp rộng pi chì dôn hoa bà phê tâm nước bằng phát chấm non trong cơ rô bác rú xì tiết phong bởi tế đại bác đó là vụt tư ai rú xì chân bằng phát cứ xa rốt ảm rịch ni hào បើគិតពីចំនួនផ្នែកយោធានិងចំនួនផ្សេងៗទៀតទៅឲ្យអ៊ុយក្រែនគឺជិត9000,000,000ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកទៅហើយមកដល់ពេលនេះប្រទេសដែលផ្ដល់អាវុធលំដាប់ទី2គឺអង់គ្លេសអាល្លឺម៉ង់កាណាដាស៊ុយអែតបារាំងប៉ូឡូញសាធារណរដ្ឋឆែកស្លូវ៉ានីលីទុយានីឡាតវីអេស្តូនីដែលសិតសង្ជាសមាជិករបស់អង្គការយោធានាតូរុស្ស៊ី តែងតែគម្រាមថាបើអាវុធធនធ្ងន់របស់ពួកប្រចាំប្រទេសធ្លាក់ដល់ដៃអ៊ុយក្រែនគឺរុស្ស៊ីនិងបាញ់ប្រហារទៅលើសមាជិកនៃអង្គការណាតូប៉ុន្តែមកដល់ពេលនេះរុស្ស៊ីត្រូវបានគេមើលឃើញថាពុំហ៊ានបើកប្រណិបត្តិការសឹកវាយប្រហារទៅលើសមាជិកអង្គការណាតូនោះទេណាតូជាអង្គការយោធាតំបន់ដ៏ធំបំផុតនៅអឺរ៉ុបដែលមាន30ប្រទេសហើយឥឡូវនេះហ្វាំងឡង់និងស៊ុយអែត ក៏កំពុងខ្លាយជាសមាជិកបស់អង្គការយោធាតំបន់នេះផងដែរអង្គការនេះដឹកនាំនិងឈានមុខគេដោយសហរដ្ឋអាមេរិកអង់គ្លេសបារាំងអាល្លឺម៉ង់កាណាដាសិតសឹងជាប្រទេសដែលមានអាវុធទំនើបៗក្នុងការប្រើប្រាស់និងបញ្ជូនទៅឲ្យអ៊ុយក្រែនព្រលានយន្តហោះយោធារបស់រុស្ស៊ីនៅតំបន់គ្រីមៀដែលរុស្ស៊ីដណ្ដើមបានពីអ៊ុយក្រែននៅឆ្នាំ2014តាមរយៈការបោះឆ្នោតប្រជាមតិនៅពេលនេះត្រូវបានរាយការណ៍មកថា បានខ្លោចឆេះយ៉ាងសន្ធោសន្ធៅដោយរងការវាយប្រហារដែលរុស្ស៊ីចោទថាវាជាស្នាដៃរបស់កងទ័ពអ៊ុយក្រែននៅពេលនេះសង្គ្រាមនៅលើទឹកដីអ៊ុយក្រែនដែលមហាអំណាចរុស្ស៊ីឈ្លានពានប្រទេសជាប់និងប្រទេសភូមិផងជាប់គ្នានេះ
miền ban chiến đào mà rồi chết sập thay mộc hỏi sân kia mà rồi chết sập thay đi việc khai thế chi ca bom phai nhang tích ti hệ tha ra chân na sầm quan nơi lực tật đầy Ukraine crop cầm phương thông crop missile robot Rusi bắn cầm tích đồ rồng lông akia thông thông robot precision Ukraine rip đào đầy spear chế chân robot Ukraine trực ban bắn cầm tích số bay đại mình tiếp Slarian có trở rộng đại xa cả bánh cọp bí xí rồi bảo Rússi phong đại. Cô đại trong cơ hội bảo phát rồi bảo lô Putin đại chiếc bảo thiên nhiên tập đây. Rússi hãy kê hai thả bảo khăn phát lệ nơi lưu bị phục lục này. Ban tranh bình chia ai con tôm Rússi vay phát đại phía kháng cao nâng phía kháng tập bông bảo tế đam bay rớp ốc dọc đàn đầy tên phí đam bán này mọc nơi cơ rộng ca cực rộng rồi bảo Rússi. Cứ ở đâu nâng ca dọc bàn đâm bàn Crimea ca bị chạm bị bọn ập bốn. Vẫn tại, tất cả phép này dân kìm cứ khóc nha chẳng ai nạ mình ai bị thiệp bàn. Nị ca đại rô xì dọc bàn đâm bàn Crimea nâng chạm bị bọn ập bốn nụ tì. Rô xì dọc bàn đâm bàn ní cứ đại xa tế rô xì bằng châu ai mê đất nòm khắp bắt chết mà nạ. Nây đánh đầy Ukraine cứ lộp về tàu chú nạ Covid bàn xâm rạch. Phật đó là ao ca. Ở nhà thơ đàn đầy Crimea bọc chân áo bởi tìm tế đạch luôn tầng nâng chìm mùi nâng Rússi. Bộ đâm bàn Crimea đi chân chìa Rússi rốt nâng đọc tầng 80% rồi tầng hỏi. Bạn ta, bởi thiên nhiên tập đây nâng chân năm bì bọn đọc bồn nụ bàn rốt chào bởi tế phliêm phliêm. Nơi bê đại bình chí chân thơ bàn tạc căm đình chanh bì ẩm nạc. Bỏ nị lâu ní cầm bông tạc đê sọc sử dụng nâng ai tì krong Moscow miên ca ca bia đòi rộp bọp rộp bọt lô Putin. Bỏ ní trợt bàn bởi chí chôn Ukraine cắt tù ai miên tù đọc bấy chân năm bị bọt khắc bọt chiệt. Tại giang nà, xâm rạp mê rộng nôm châm nôn thầm mây cư bởi thiên nhiên tập đây Petro Prochenko. Hồi mất đó, bởi thiên nhiên tập đây xâm mây xâm kìm đi tiết cư lô Volodymyr Zelensky. Mình bàn tù tùa school tập đây Ukraine chiệt tập đây rộp bọt Rússi nục tì. Mẹ rừng nông tập đi, bạn chia giếm chùm rừng ai bước bạch châm bạch tì chúa giọt Crimea mọc bình, mọc đoàn xâm mây. Rất bao lộp bạch thiên nhiên tập đây, Volodymyr Zelensky lộp bạn sẽ trả tha bằng miên ọc ca lộp nâng vui giọt Crimea trở lọc mọc bình. Ở lời này, sân kìm đại Rússi trên biên Ukraine bạn thật đoàn mà rồi chất sắp thang ảnh mọc hỏi. Sân kìm cầm bông thay trái cao giang khăn nâng phía kháng tập bông nâng phía kháng cao bạch tì. Lúc bởi thiên nhiên tập đây, Volodymyr Zelensky, thamay ni, bàn bởi miền thả, bởi miền ọc ca, nà mùi, để Ukraine, miền tớ là dạp hiệp nơi ca bởi bà áo vụt tùm nợp ra bọc bộ phải chăm bởi tế, cứ còn tốp Ukraine. Nâng rôl cho tập đây Crimea, vì dọc đâm bàn ni, tờ lập một nơi, chỉ rập bọc Ukraine vinh. Mình tay bởi nó, mê tốp rập bọc lúc Volodymyr Zelensky, bàn bởi miền thả, nâng vì công tích hệ thả ra chân à xâm phuôn, rập bọc Rússi. Nơi lượt tức đầy Crimea tiết phỏng, chỉ bị xét cứ thamay thamay đi. Còn tốt Ukraine, bàn về bắt đầy Spain, chỉ trần cạnh lành. Spain đã thông mũi, chlong cắt bị Crimea, một đồng bằng Kherson. Hai Spain khác, chlong cắt bị Crimea, tại phía kháng cài bởi tí. Còn trái bàn về bầm phlang, cầm tích đòi cọp rộng kẹt, nơi bà bọn cầm phương, hai mắt, đại chỉ châm nuôi rồi bắt xã hạ rốt Amrit. Chỉ thamay mà đoàn tiết, ở lâu đi. Crimea thật là nông sân kìm hỏi mưu tử nước bình này. Sự kỳ rê ca rộng bó xa bò miên nếp bởi tí Ukraine nì kê hạ tầm bò MSN. MSN bàn chọc xài thả. Bởi liên dân hòa dô thịa rộng bò Rússi đại sẽ thăm bà làng nơi bê đại Rússi. Dọc bàn Crimea nơi chăm bì bò nông ở lời bởi liên dân hòa nì rộng ca chạy giang sân thu sân thân đòi ca vui bà ha. Bạn vì chạy tất cầm, vì khen sẽ nà. Thưa ai, à vụt cọp rộng xeo, nơi đồng bàn nụ có chạy dàng sân thu sân thầy. Thưa ai, bởi liên đồn hòa nụ khôi dàng đần nằm. Ở lại đi, trở bàn rìa ca mọc thả. Anh đạt lương chạy dàng sân thu sân thầy, nơi khôn nông bởi liên đồn hòa mùi đi. Nị bảo tàm rụp hiệp, rập bọc tìm năng nghe xa bỏ rộng miên, Associated Press. Sân nô tu đọt khlăng rừng cư, đây nơi đồng bàn Crimea. Trở bàn rì ca mọc thả, giang hỏi nà xâm lập mần nụ, mần nẹ phliêm phliêm nơi bì nụ, nâng chì chân nẹ rộng rộng bụng. Cả xuống ca phía chết rô xì, bàn rì dây thả, ca về bà hà giang xâm bàm nì cư, mơ tớ đôi chì phàn ca nì ca bánh bà hà
bị cụ phía kỳ mà kháng tiết đánh cửa xuống cả bị chết Rússi xong xây thả vì dịch cả bánh bà hà bị con tòa Ukraine. Bạn tại Ukraine không kịp tốt, bạn bắt đất xây mình tự tù khẩu trang dụng bố cả vì bà hà nịt tì. Bởi tâm nhạc chấm nên phần yếu thịa, cả bất Ukraine chẳng ở Rússi đăng thả bê khá lạc vì dịch tây khăn nông khuôn anh tù cầm hân bà chàng lô Putin lực tòa chuyên biên Ukraine tại bà nó. Hai bê khá lạc Ukraine chẳng bạp thả vì chí áo vụt xâm ngắt rồi bỏ bạch châm bạch tích có thả bản. Rút hiếp video trở bán bằng hóa nơi lưu bàn đài sinh cung đại mơ kinh anh đạt lương chai giang sinh thư nơi lưu bà liên dân hóa dù thiên nơi nông đầm bán kì mìa. Tuy bình chia ca con tọa chương tật rồi bỏ rù xì nơi xe mọt khám ưu nơi ai cầm bông phái mùi nơi đầm bán kì mìa. Có rộng ca viên bà hà phong đài đại rù xì ở đăng thả vì chia ca viên bà hà đòi dân hóa dồn. Hãy dùng hóa đồn đi hay, Rússi chào thà vì chìa dùng hóa đại bởi đòi còn tọp Ukraine. Apipal đâm bàn Crimea, Sergei Ajunau bàn đi dây thà. Nơi bên này, ở thông phê kết trạng, cầm bông tay chân liếc nẹ rộng lộp buồn, nơi khôn ông bởi liên dùng hóa nụ, đòi xa tay ca bất tù, ca chạy lương nụ, đặc tật càn mừng tì bẹt trước bàn tuần. Bởi tâm sẽ đầy rơi ca bàn thay mà chạy tiết nụ, cứ giang tách nà, mở đúng mà nẹ bàn xa lập hai phần nẹt bàn rồng rộp bù. Bạn tại dạng hỏi nà, mà rủ chí chân tiết có bàn rồng rộp bù. Phong đại, ní chí ká bàn chạy rộp bò lúc chí kê dì dù nào chí áp bà đâm bàn Crimea. Bước mần trầy nơi tì krom Moscú bàn chân xa bàn miên phim phim tờ Ukraine. Thà ai tự tù khó trầy dâm bước ká viên bà đi. Hai thà tì krom kêu nâng rong ká bánh pro ha bì mì xì rộp bò rù xì chạp chạp ní hỏi. Hai bình bình minh thả, nâng bánh châu cần đá tì cọng kiều tiết phỏ. Các bình thay ăn kia, mà sao mình nì, bộ mần trầy Ukraine bàn dây thả. Chôn xì vơ chôn chết Ukraine, dàng tích nạc bày nẹ trở bàn xâm lập. Nâng mà phải bày nẹ bàn rộng rộng bộ, đòi xa rù xì bánh trình trung mà phải buôn mau châu tư đâm bòn xa phà rì xà đại chia rộng chạc thăm một bộ nực lệ ạ. Rù xì bánh cọp rô kết đó tới mà rồi mà phải cọp với nó cho tới đầm bán mùi tiết này tì cọng lì cổ bộ để cho lòng cắt spiên đi bờ river để trở bán bánh cầm tích đói cọp hai mà rầm bọc Ukraine tự hỏi. Giang nà gà đói tiếng Ukraine nâng Rússi chế tế cháu đặc nhiệt thả cả đài. Bởi liên dân hóa dụ thi rô bà Rússi nâng Crimea trở bán chạch giang sân thân đi. Cứ Ukraine cháu thả vì chìa ấm bơ vì chế tật cam cả tranh bị con tàu Rússi khôn ai nội tì đại bà chăng nâng lục Putin mình bởi bằng chấp sân kìm. Tại Rússi chọn Ukraine tha chỉ nhạc vì bà hà đòi ảo vụt xong ngặt. Giang na sân kìm nâng lưu tật đầy Ukraine đại miên mà rồi chất sắp thay bước ni. Bản tiên ai miên ca xâm nịt tham bị nạc chấm niên tha vì ai bằng thay mà rồi chất sắp thay tiết ai nâng rộng bị bất mình chọc. Bởi Rússi thông minh là tập hiệp nông ca, vì dọc bán đầm bán phía kháng ca cứ đầm bán đơn bán, nâng đầm bán phía kháng bông bán tàng sông nụ tì. Nhạc chấm niên phần ái dô thiên nơi tàm mơ khinh thang đầm bê đai, Ukraine tự tụ bán áo vụt thôn thôn rộp bác Amrik đầy. Rộp bác bụi bạch chăm bà tế kết đầy, cứ tò lý áp hiệp nê ca bà áo vụt nê sân kriêm. Rì viên rưu xì nâng Ukraine cứ bà hạ bà hạ kênh bê nụ rưu xì kh ở cả về đồ rộng lùm, càng cặp bàn đầm bàn phía kháng cao nâng phía kháng tập bông nụt tì. Ở đây đi, xa rốt ám rình. Bàn bằng chanh cần chọc thay vì ca đó là vụt thôn thôn tất ở Ukraine. Nông sạch bạc mùi bọn liên đô la xa rốt ám rình. Đại nông nung miên, bà bọn rocket hai mắt, bà phết thông ngôn buôn cử rừng tiệt. Đại cổ rộp bảo vệ ách rốt bàn đã tới mở rơi mà phải bà răm km. Nâng cổ rộp rộm xeo đầm bấy bầm bẹ cổ rộp rocket nung. Cứ miền bàm pi mơn, bàm bàm cọm. Hãy chạp chạp đi, xa rốt ám rích nâng bàm chun bàm bàm bì xì nam giam, chì mì xì bàm phết bàm tâm lẹ dôn hò, ao tàu Ukraine tiết phòng. Sự phía xa rốt ám rích bàm án mắt kênh chọp thạm ca, đâm bây bà đo chùm nuôi tự ao Ukraine nụ cư xài sập bàm liên đô la xa rốt ám rích, cư xa mà nâng buôn mơn liên đô la ám rích. Hãy mà đo bì ni, cư bàm mùi khai mạng hòi. Chúng nuôi rồi bảo Amrik tiếp tếp ở chết mùi mơn liên đô la xa rốt Amrik tại bà nó. Tại mình thả lời, Amrik tí đại bắt đầu là vụt thôn thôn tất ở Ukraine. Cứ miên đập bởi tiết tiết có bàn bắt đầu là vụt
đức nhiên nị đại còn tại Amrit bắt đầu chơi chiến kỳ tiếng ọc và tiệc nông châm nóng đọc nụ miền Alamang, miền Anglia, miền Poland, miền Đan Mạc, miền Sui Ad, miền Phan Long, miền Canada, hay có miền Bà Răng phong đại Rusi đại con lo mọc thơ lọc bởi miền thà năng banh châu tây bởi tiệc đại bắt đầu vụt tiếng nụ đòi mì xìl rồi bọc luôn cứ mì xìl xa tăng mùi xa tăng pì มิซิสามารถได้อายุรถบ้านใบปอนตะบุญปอนกิโลเมตรเลยรัสเซียมาดอปีนี้ปมบานบังเจงกำหังแบบนี้ติดลูตีเนี่ยจำเนียงเมื่อเคยทำมาหามในรัสเซียทัวร์สังเกตจมูกประเทศตนสาวมวยจอบหนึ่งคลุ้นใบเจี๊ยประเพณีอยู่ไงอยู่ใครตัวนี้คือมันซ้ำลูตีแต่กาเปิดมันตีป้องเดือดกุนบ้านบังเจงระบายการระบายคลุ้นจิตทำไมมาลองเตียดคือจังกรอยบมพอดนี่ดอยบานอ่างถารัสเซียบัดบังกองจอบเดือดสมรภูมิในตะไดอุกเรนคือการดอลประมัยเมื่อเนี่ยหายมักดอลปีนี้